IFM News. Health Facts. Idol John, go ahead. Iyaw awi sa Philippine Red Cross Ilocos Norte Chapter, iti papana panagido na rati dara. Hinto no kaaldawan lagi ti puso, hinto na Biyernes, February 14. Kampanya dito iti Philippine Red Cross, kinadaan ti tema, Dating Through Blood Giving, Help Save a Life, plus Give the Gift of Blood. Impakaamot ti opisina, adagiti mayat ama panagidonar, ket agturong dalaeng iti Northwestern University, kuna iti Divine Word College of Lawag. Saraman iti mismo opisina da iti Barangay 23, iti syudad da ti Lawag. Mangrugi da ito'y iti oras ti alas 8 iti bigat, aging gana iti alas 3 ti malen. Impalagip ti management, ang masapol adagiti agdidonar ti dara, ket agkawen iti 10 ket ine, maging ganat inamapulo ket 5, adaan na ti kilo, at least 50 kilograms, kena blood pressure, na saan nga lumabas iti 160/100. Karaman nasakbay ti blood donation, ket masapol nga adan ti umno aturo, when nakainan na metlaing anasayaat, masapol asan nga nakainom ti arak, iti las 24 oras, saan nga nangan kadigiti natataba, ken sakbay nga ro deti panaka-extract ti dara, ket masapol nga uminom ti danok. Idinto dapat sa lutsod, digiti mayat ama panagidonar, ket kontaken laeng ti Blood Service Representatives, iti 0920-968-6735, when nag-email dalaeng, iti Ilocos Norte Blood Bank, pre@gmail.com. At venue na natin, Idol Joan? Digiti duwang universidad, bueno institution, Idol Bernard, Northwestern University and Divine Word College of Lawag can open then to pa iti mismo opisina da iti Barangay 23, Idol Bernard. O nga, dapat screening na dito, di ba? Nga basta-basta nga, ma-check pa lang nga umun-una. Ayan, baka di dumagat puyat, wino nakainom, kasi wino adati tatuda, piercing, yenta lapayag, at masalud-sud amin di gito, no kaano man kabayag na, kakasay di ngamin? Wen, Idol Bernard. Sinot maawi si gito adungat at makapasa kas naman, hindi ko nakad adungat estudyante, basitlat makapasa, kadakwada ata, ubing da pa ilang, adot high blood. Wen nga ro, iso nga masapula sa ganaan da, Idol Bernard, at no ma-regulate net iti darada, no pa-extract ka, benefit pa ka DJ agidonar, ta ma-regulate makuha. Ano na, madalusan digiti narugit adara, ken sa pala ko matano madalusan ti narugit adara, madalusan mo kinarugit nga kinatao, Idol John, madi ka takas jay. Kumakunan sa kamay sa kuman. Pinsan tapno, agbalin nga nasantuan, digiti agdonar ti dara madimat. Awareness ng intimate-kimitan, St. Williams sa Sidra. Okay. Alright. Ay, dyan, mana oras si Misa ti St. Williams. Alas 9, Idol Bernard. 9 o'clock. Dati concelebrated mass. Ayan, okay. Danto di kiti officialis sa iti Lawag City, Idol John. Okay. Any more? Namag iti Philippine Red Cross, kadwa iti 99.5 Lawag, Idol John. Team Tatakor.